الحمد لله. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد المصطفى وعلى آله وصحبه ومن وفى. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد. Sebelumnya, tiang ucapkan mohon maaf jaq segenap jamaah nggih, tiang tokol leq atas. Ampure nggih, kire-kire maapang atau ndeq nike jamaah? Sengaq penoq jamaah saq ngomeh. Ndeq gitaq ruen, Ustaz. Ya. Nggih. Sengaq saq ndeq gitaq ruen, Ustaz, mbe jaq ruen, Ustaz? Ya. Nggih. Nggih, ampure sebelumnya. Ya, ndeq maiq irap sebenar tiang nggih. Kurang maiq irap. Ya. Laguq apa boleh buat? Nah, maraq nike lah. Mudah-mudahan selapuq tiang pelungguh yang menjadi orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq bagus akhlak, nggih. Alhamdulillah wa syukurillah, jamaah sekalian. Tiang pelungguh bersyukur jok Allah Ta'ala. Jari masih tebeng nikmat nggih, jamaah nggih. Masih tebeng nikmat sehat. Penoq batur saq sakit mangkin. Nggih, jadi alhamdulillah nike syukuri. Syukuri kesehatan saq tebeng siq Allah Ta'ala nike. Masih tebeng nikmat waktu, peluang, nikmat kebahagiaan, di mana hari ini jamaah sekalian, ya, penoq batur saq mauq musibah. Penoq batur saq mauq musibah. Leq Sulawesi, masya Allah, gempa bumi bertubi-tubi, maraq laeq Lombok nike. Nggih. Banjir mangkin leq Sembawaq. Leq Sembawaq banjir di mana-mana mangkin nike. Alhamdulillah, bersyukur tiang pelungguh jok Allah Ta'ala. Nike adalah nikmat saq paling-paling beleq. Nggih, salah satu nikmat nike mauq tengaji. Ndeq naraq bencane, mudah-mudahan ndeq naraq nggih. Laguq memang dalam hadis tesebutang, setiap saat Allah nike yaq nazab manusie saq gaweq kemaksiatan. Allah setiap saat kayun yaq azab manusie saq gaweq kemaksiatan. Laguq setiap saat kayun azab hambanya, Allah tahan azab nike sengaq dengan saq girang makmurang masjid maraq nike. Setiap saat yaq teazab manusie nike, setiap saat tahan siq Allah gara-gara orang yang memakmurkan masjid. Side taoq kan makmurang masjid? Berjamaah. Sembahyang, sembahyang berjamaah. Ngaji, ngaji leq masjid. Demen leq masjid kenen makmurang masjid. Maka alhamdulillah wa syukurillah tiang pelungguh bilang jelo bilang minggu ya ngaji alhamdulillah leq masjid nike ndeq nuah sepi alhamdulillah. Mulai langan jam 3 sampai bareh jam kemalem jam 10 yang pun selesai program bije jarin tiang pelungguh. Tetep tisiq masjid nike. Mudah-mudahan nike sebagai wasilah, sebagai jembatan, sebagai penyebab Allah turunang rahmat jok desa darat tiang pelungguh sehingga tiang pelungguh terhindar dari musibah. Amin ya rabbal alamin. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, mangkin nike tiang pelungguh tesuruq kadu masker nggih. Selapuq alhamdulillah kadu masker nggih. Jari maraq meni. Saq perlu tiang pelungguh faham adalah napi jaq, napi juaq tegaweq nike harus araq tuntunan. Harus naraq tuntunan. Taat jok pemerintah nike sampun araq tuntunan, sampun tesyariatang siq Allah Subhanahu wa taala. Pemerintah suruq tiang pelungguh kadu masker. Selama tiang pelungguh kadu masker, insya Allah selama nike tiang pelungguh mauq pahala. Oh, muraq pahala tiang pelungguh kadu masker doang mauq pahala. Ndeq ape ndeq mauq pahala kadu masker mauq. Laguq niat taat jok pemerintah. Nia niat tiang pelungguh. Napi niat nike? Taat jok pemerintah. Karena memang dalilnya sampun jelas, ati'ullah, taatlah kepada Allah, wa ati'ur rasul, kance taat jok rasul, wa ulil amri minkum, kance taat jok pemerintah saq urus urusanmu. Ya, pemerintah saq kire-kire bertanggung jawab jok tiang pelungguh tesuruq taat. Selama tetaat, insya Allah selama nike mauq pahale. Jadi kadu masker, jaga jarak, cuci tangan. Aru maraq nike. Insya Allah tiang pelungguh ndeq takut jok corona nike nggih. Takut pelungguh jok corona? Araq saq takut. Nggih. Mudah-mudahan jauh-jauh nggih. Mudah-mudahan jauh-jauh ndaq rapet-rapet. Laguq insya Allah nggih. Insya Allah saq aran corona, koroni, koronu nike adalah kehendak Allah. Allah epen kehendak nike jamaah. Jari ndeq teperlu takut jok saq aran semenoq-menoq nike. Sai yaq telaiq takut? Allah. Sai yaq telaiq takut jamaah? Allah. Ndaraq dengan mati siq corona. Araq dengan mati siq corona? Araq? Lamun tetu corona nu mati selapuq dengan saq kene corona terus mati. Laguq sangat sedikit orang yang meninggal gara-gara corona nike. Sangat sedikit sekali. Malah menurut Persatuan Dokter Dunia, saq mate-mate saq teparan corona nike karena dia punya penyakit bawaan. Wah mule bedoe penyakit, terus meninggal dunia, sugul hasil positif corona, ya ampun teparan mate gara-gara corona. Sebenar ndeq mate gara-gara corona. Harus teyakini, harus teakui, saq aran mate ajal nike langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq niaq bau aran corona, ya ndeq niaq bau selapuq penyakit, ndeq niaq bau mate tiang pelungguh. Lamun tetu mate stroke, mate dengan, ya, kembeq ndeq pas kene stroke langsung mate, kembeq ndeq araq dengan stroke setahun araq, 10 tahun araq dengan stroke jamaah? Araq. Stroke sampai 15 tahun, sampai 30 tahun stroke, stroke, stroke di. Jarin penyakit nike ndeq niaq bau mate tiang pelungguh. Araq dengan diabetes, kencing manis 15 tahun, 20 tahun ndeq mate-mate. Araq dengan napi endah aran penyakit-penyakit, ya. Ngoneq sakit ndeq mate-mate. Artin nape? Ndeq penyakit saq mateq tiang pelungguh. Ndaraq daya upayen makhluk saq aran penyakit corona, napi endah aran, kencing manis dan sebagainya untuk memberikan ajal kepada kita. Laguq saq datengang kematian, saq tentuang tiang kematian tiang pelungguh adalah Allah Subhanahu. Kira-kira tiang ketuan, takut jok corona atau takut jok Allah? Takut jok corona atau takut jok Allah? Allah lain takut. Sampai-sampai araq pejoraqan, laguq ndeq tepiaq pejoraqan. Nggih. Araq pejoraqan dengan kene siq corona nike unin ceriten semakin sehat, semakin kuat antibodinya unin. Mbe kenen antibody, imun. Semakin ndeq napa nike, ndeq jelap sakit unin cerite. Ah, laguq ya unin dengan, dan itu kata dokter juga. Nggih. Kance terbukti tiang pelungguh yang ada di Lunyuk nike saq kene-kene ndeq naraq meninggal dunia. Arti nike telurusang akidah. Kadang-kadang takut laloq te corona, ngaji-ngaji abot. Takut laloq corona, gaweq-gaweq saq solah jari burung abot. Sehingga ya, kita luruskan akidah tiang pelungguh, ndeq takut jok corona. Saq takut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguqan Allah perintah tiang pelungguh untuk menjaga diri. Jaga diri langan penyakit nike wajib. Wajib hukum jaga diri tiang pelungguh langan, menjaga jiwa, menjaga nyawa wajib hukum. Nggih. Jadi ndeq kanggo sepeleang endah. Nah, tiang pelungguh mangkin jaga jarak, pakai masker, nike adalah perintah dari pemerintah. Kance taati pemerintah nike mauq tepahala. Taati pemerintah endah hukumnya wajib. Nah, jadi ya ampoq temangkin kadu masker. Lelah teberembok, Ustaz, buka noh seberaq-beraq. Lamun tiang, tiang minta izin, sengaq tiang jauq langan pelungguh kan. Bareh tiang betungkem daraq sugul suare tiang kan. Nah, jadi tiang minta izin, ya tiang buka nggih. Buka atau tutup tiang nike? Buka nggih. Ya. Ah, jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq araq endah dalam hadis disebutkan, "La turidul mumrida ala sihah." Ndaq campur dengan sehat kance dengan mati. Eh, dengan sehat. Kance dengan sakit. Nike dalil corona nike. Nggih. Jadi, amun araq dengan sakit, nike manik Rasulullah, ndaq campur kance dengan sehat. Saq sehat dendeq becampur dengan sakit, saq sakit dendeq becampur kance dengan sehat. Napi maksud? Suruq jaga jarak. Ah, suruq jaga jarak. Tiang pelungguh, laun leq mbe-mbe taoq jaga jarak. Kecuali sembahyang, insya Allah pelungguh senamian saq tame masjid ini dalam keadaan bersih, dalam keadaan suci, dalam keadaan sehat, insya Allah, insya Allah. Dan kance mudah-mudahan tiang pelungguh tekicanin sehat walafiat, panjang umur fi taatillah, selalu istiqomah leq dalam jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jadi maraq biasa jamaah nggih, ya, baca kitab sebagai ilmu tiang pelungguh. Ada syarat jauh uleq. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف، قال المحدث رحمه الله تعالى، ونفعنا بعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين. آمين. Jadi, bahas tentang keutamaan salat berjamaah. Leq dalem kitab Lubabul Hadis saq tetulis isiq Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Aran Syekh nike Jalaluddin As-Suyuti. أوصاني حبيبي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Araq sopoq sahabat, ya, muni jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ia mengatakan, "أوصاني, wasiatkanlah kepadaku, حبيبي, wahai kekasihku, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." فقال لي, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepadaku, "يا أبا هريرة, wahai Abu Hurairah, صلى الصلاة مع الجماعة." Salatlah engkau dengan salat jamaah. ولو كنت جالسا, walaupun kamu dalam keadaan duduk, mungkin sengaq saq sakit ampun tokol. فإن الله تعالى, sengaq Allah Ta'ala nike, يعطيك بكل صلاة مع الجماعة. Sengaq Allah Ta'ala nike memberikanmu pada setiap salat berjamaah itu 25 صلاة في غير الجماعة. Memberikan pahala tebeng tiang pelungguh pahala leq salat berjamaah maraq dengan sembahyang selae kali tanpa jamaah. Dengan sembahyang berjamaah, pahalen selae kali sembahyang tanpa berjamaah. Nah, jadi sembahyang nike, jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah perkara saq tetu-tetu penting leq dalem agama nike. Leq dalem rukun Islam, sembahyang nike sengaq saq penting tetoloq leq nomor due. Tetoloq leq nomor due. Pertame, syahadat. Saq kedue, sembahyang. Leq hadis tejelasang, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "أول ما يحاسب يوم القيامة من العبد الصلاة." Saq pertame-tame yaq teketuan jok sopoq hambe, sopoq panjak lemaq jelo kiamat sembahyang. Sembahyang. إذا صلحت صلحت عمل كله. Lamun solah sembahyang, solah amal saq lain. وإذا فسدت, andin lengeq sembahyang, فسد عمل كله, maka lengeq teitung amal saq lain. Masya Allah. Berarti sembahyang nike penentu amal. Jari harus sempurneang sembahyang. Sembahyang nike ibadah saq ndeq kanggo ndeq tegaweq, bahkan dalam keadaan sekarat pun, lamun masih tiang pelungguh sadar, masih wajib sembahyang. Andin puase jaq, amun sakit, kanggo ndeq puase? Kanggo. Bezakat, ndeq naraq kepeng, zekatang. Kanggo ndeq zakat, ndeq teperintah zakat lamun ndaraq kepeng. Haji, ndaraq isiq telalo. Berembe, ndeq tepaksa lamun ndeq mampu. Laguq sintung-sintung siq sembahyang nike, berdiri engkau tidak bisa, duduk. Duduk, ndeq mampu, tokol, miring, berbaring, miring, miring ndeq mampu, ngalaq, ngalaq ndeq mampu, isyarat, isyarat ndeq mampu, ate, ate ndeq mampu, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mun ate ndeq mampu, jari api malik? Ah, innalillah nah, nggih. Lamun wah sampun ate ndeq mampu, karing yaq tesembahyangang. Lamun wah, lamun sampun ndeq mampu sembahyang, berarti karing yaq tesembahyangang. Nah, niki. Isiq perlu gatin aran sembahyang, jamaah sekalian yang dimuliakan. Artin ndeq bae sepeleang aran sembahyang niki. Perintah sembahyang nike, gerak-geriknya, bacaannya, ndeq cukup tesempait langan Jibril. Andin perintah puase tesempait langan Jibril. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tesempait langan Jibril. Andin perintah zakat tesempait langan Jibril. Perintah haji tesempait langan Jibril. Laguq sintung-sintung malik, sintung-sintung. Isiq sembahyang nike Allah sendiri yang mengundang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq bau tesempait langan Jibril, Allah langsung memanggil Rasulullah sallam untuk pergi ke atas langit untuk menerima perintah salat. Saq aran perjalanan Isra kance Mi'raj. Ie aran siq penting aran sembahyang. Angkaq sembahyang nike perkare saq ndeq bau gati tesepeleang walaupun sedikit. Ndaq bae sepeleang sembahyang jamaah. Nggih, ndaq bae, sengaq maraq baruq nike. Lamun wah bagus sembahyang, teitung bagus amal saq lain. Kembeq? Sengaq dengan lamun sempurne sembahyang, sempurne pegawean. Dengan lamun sempurne sembahyang jamaah, bagus doang yaq gaweq. Yaq tejagaq perilakun siq Allah Ta'ala langsung yang menjaganya, adin saq solah doang yang lain. Adin solah doang yang nuni. Adin yang solah doang yang gaweq. Innas salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Sesungguhnya, basen tiang pelungguh saq tui jati, saq aran sembahyang nike bau cegah tiang pelungguh gaweq perilaku saq keji kance mungkar. Nah, berarti memang penting aran sembahyang nike jamaah nggih. Penting nggih. Ndaq bae sepeleang saq aran sembahyang nike. Tidak ndeq. Nggih, laguq kadang-kadang papah lalo sante, separuh sin tendos sembahyang. Papah lalo jok bangket. Aduh, tunah bareh duduk, bareh aneh tendos. Ya Allah. Papah lalo jok mbe. Contoh jok Lombok. Lalo sante. Wah, ndaq kedung. Pasang kelambi saq solah abot, yaq bukaqan kali lalo uduq. Ni kadang-kadang saq terjadi jamaah penganten. Penganten mulai make up sebelum zohor. Wah setengah make up. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tunah nuni. Bareh juluq aneh nuni. Nggih. Payas wah jari. 2 jam, 3 jam baruq jari payas. Nggih, ngebang asar. Innalillah, innalillah uni laguq ndeq gaweq. Ya, liwat zohor. Apalagi mauq nyongkolan. Nggih. Nyongkolan lampaq-lampaq sampai magrib, telang asar. Allahu Akbar. Padahal saq aran merariq nike kan syariat. Syariat jamaah merariq nike. Laguq ketika syariat ditaruh di dalamnya batil, ndeq sembahyang nike kan batil, nggih. Ketika syariat yang dicampur dengan kebatilan, jarin batil. Nggih, ye kaedah. Perkare saq solah tecampur siq perkare saq lengeq, perkare saq solah nike jari lengeq. Jadi ndeq kanggo wala talbisul haqqa bil batil. Ndaq bae campur saq aran saq solah kance saq lengeq, yang hak kance saq batil. Nike tiang ungkapang sekediq karena memang sebagai penginget. Kadang-kadang, ya Allah, padahal seberaq harus pire rekaat, empat rekaat ndeq bau badeq 10 menit nggih. Kire-kire berembe mungkin ibu-ibu saq belo-belo sembahyang. Empat rekaat kire-kire bau 10 menit? Ndeq bau. Laguq menu, ya Allah, siq berat irap. Araqan tesuruq lalo son jagung sekintal siq lalo sembahyang. Kadang-kadang maraq nike siq berat gati irap. Nah, lamun araq rase berat irap sembahyang tiang pelungguh, hati-hati. Berarti leq dalem diriq tiang pelungguh araq sopoq penyakit saq lengeq kance saq sekat wat, yaitu penyakit nifak atau munafik. Ya Allah, nggih. Lengeq sekat gati sembuhang penyakit saq aran munafik nike. Sampe-sampe siq lengeq, mulai langan surat Al-Baqarah awal-awal sampun tersinggung dengan munafik nike. Dan nike penyakit saq sangat berbahaya, yaitu penyakit munafik. Jadi lamun tebedoe penyakit saq aran munafik, tanden dengan bedoe penyakit munafik, ye males sembahyang. Atau sembahyang laguq tunda bareh juluq unin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ngebang magrib. Laguq masih berita Ayu Ting Ting. Bareh juluq unin. Masih khusyuk, tumakninah leq dalem, leq anu, leq julun TV. Khusyuk. Araq berangkak lime leq telakar, ndeq nirap. Siq khusyuk leq julun TV. Nggih, bareh juluq. Bareh juluq, bareh juluq wah serep jelo. Bareh juluq, bareh juluq bu Isa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Berarti lamun tebedoe sifat maraq nike girang lalaiang sembahyang, berarti ada penyakit munafik leq dalem diriq tiang pelungguh. Sengaq tesebutang leq dalem Al-Qur'an saking siq bahayen saq aran munafik nike, innal munafiqin idza qamu ila shalah qamu kusala. Saq aran dengan munafik nike lamun yaq sembahyang, dia solat dengan bermales-malesan. Bareh juluq, bareh juluq, bareh juluq ni. Setelah di dalam solatnya takbir, Allahu Akbar. Saq semenit nu mari irap sejam irap. Ya Allah. Ai, keraek terus. Ai. Panggal terus irap. Bareh lamun tesuruq antih dana sosial, bantuan sosial jaq sejam be kawen nganjeng. Laguq papah sesembahyang ngoneqan be imam ayat napu ndeq dalem atin. Eh, imam ndeq paham, imam ni jaq unin. Ah, ini berarti tiang pelungguh ndeq teman selamet langan penyakit nifak atau munafik. Dan hati-hati saq aran penyakit munafik nike, masya Allah. Allah ancam dengan munafik, "Innal munafiqin fid darkil asfali minan nar." Taoq saq paling cocok lemaq dengan munafik nike adalah yaitu leq empiq api nerake. Ndeq leq api nerake, empiqn. Saq taoq saq paling panas gati. Nauzubillah min dzalik. Nah, berembe ente telangang sifat munafik nike? Mele ente baraq jamaah. Berembe ente telangang? Leq dalem kitab sebutang siq ulama, lamun tebau turut takbir imam selame 40 jelo berturut-turut, ndeq napi masbuk, berturut-turut selame 40 jelo, insya Allah kita akan terbebaskan dari sifat atau penyakit munafik. 40 jelo. Kire-kire sanggup atau ndeq nike? Berarti kan yaq berjamaah nike. Berarti yaq berjamaah, berjamaah. Nggih. Kance lamun sembahyang, utameang sembahyang berjamaah. Lebih-lebih ya santri-santri saq mame atau bapak-bapak sekalian, ya, utamakan salat berjamaah. Lamun nine berembe, lamun nine sunnah dapat pahala salat berjamaah laguq bagi yang sudah tua. Nah, nggih. Sunnah jok masjid bagi yang sudah tu, lamun masih saq gadis-gadis, saq masih kenceng ruen, muen jaq. Ya. Tiang? Oh, jarang nggih. Oh, jarang. Toaq-toaq doang, alhamdulillah. Ya, karena dia bisa menarik perhatian lamun saq gadis-gadis niki jaq. Lebih baik di tempat yang tertutup, lebih tertutup lebih baik lamun jok gadis. Laguq ndaq papan lalo berjamaah jaq, "Aduh, saya ini gadis," uni. Bareh papan jalan-jalan jaq beselane ketat terus. Ya, kebalik kebelah dunia ini. Ndaraq nggih. Oh, toaq-toaq doang. Iya memang, nike memang ye sifat manusia. Pas niaq maraq ambun tanaq doang taun mepacu. Wikan maksud tiang niki ambun tanaq sampun, ya, sampun berumur, lingsir, ya ampun mikir. Ya, nah nikelah sifat manusia. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kance saq tiang bahas mangkin nika adalah salat berjamaah. Jari ndeq naraq salat mesaq-mesaq saq tecontohang siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selapuq sifat Rasulullah nika dalam keadaan berjamaah. Jari berembe hukum dengan salat berjamaah? Nah, lamun leq mazhab Imam Hambali, salat berjamaah nika wajib. No. Kira-kira berembe? Jamaah? Sanggup sembahyang berjamaah? Laguq lamun mazhab tiang pelungguh Imam Syafi'i, hukumnya sunnah muakkad. Mbe kenen sunnah muakkad? Sunnah muakkad nika adalah sunnah saq sanget kuat yang hampir-hampir wajib. Siq penting naran salat berjamaah nika jamaah leq zaman Rasulullah. Rasulullah lamun sebelum berjamaah ingat juluq. Sai ndeq hadir. Sin serminang juluq jamaah makmum sai ndeq hadir. Bareh lamun naraq ndeq hadir napi basen? Ya, kalau ada yang tidak berjamaah, yan suruq Dengan gentiq jari imam, nie lalo pete balen dengan saq ndeq berjamaah lalo sedut. Masya Allah. Iye siq penting aran sembahyang berjamaah. Berarti ndeq kanggo sepeleang niki. Saq aran sembahyang berjamaah niki, jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Ndeq kanggo sepeleang niki jaq. Nggih. Lalu kadang-kadang tiang pelungguh, kadang-kadang kebalik. Ya. Ya memang zaman kebalik niki nggih. Perkara-perkara saq sifat ndeq terlalu sunnah atau sunnah laguq ndeq sunnah muakkad, ie tepermasalahang. Nggih. Lamun dengan ndeq sembahyang, lamun dengan ndeq kunut sembahyang subuh, macem muni raosang. Nggih. Padahal kunut nike sunnah. Rasulullah sampun ndeq kunut endah. Rasulullah sampun ndeq care kunut. Laguq tiang pelungguh mazhab Imam Syafi'i, sunnah hukumnya kunut. Laguq bareh papan dengan ndeq berjamaah jaq ndeq mele, ndeq mele tenaq. Bareh lamun tetenaq, ape? Taoqan aku siq kamu, ini terus. Nggih. Lebih-lebih ni yang laki-laki, ya, santriwan santriwati, lagi saq laki-laki saq santri, adeq saq selalu solat berjamaah, ndaq solat leq pondok, ah. Jangan solat di pondoknya. Mun araq santri sembahyang leq pondok, berarti harus tebeliang mukenah. Harus tebeliang telkung. Sengaq saq tesyariatang sembahyang leq bale nike adalah dengan nine. Mame jaq syariat sembahyang leq masjid. Kance keutamaan dengan sembahyang berjamaah nike, selae kali lebih baik atau pahale nike maraq selae kali dengan sembahyang mesaq. Nah, sembahyang berjamaah. Leq dalem hadis saq lain, fadlu salatil jamaah, keutamaan sembahyang berjamaah nike ala salatir rajul wahdah. Keutamaan sembahyang berjamaah tebandingan siq sembahyang mesaq nike khamsu wa isyruna darajah. Ya, araq selae derajat, ape aran, kelebihan. Wa fadlu salati tatawwu, kance keutamaan dengan sembahyang sunnah fil baiti, leq dalem bale, ala fi'liha fil masjid, tebandingang kance sembahyang sunnah leq masjid, ka fadli salatil jamaah, maraq keutamaan sembahyang berjamaah ala salatil munfarid. Ya, tebandingang isiq sembahyang mesaq. Nah, nike. Lamun sembahyang wajib, teanjurang tiang pelungguh sembahyang berjamaah leq masjid. Laguq lamun sembahyang sunnah, teanjurang tiang pelungguh leq bale. Kembeq? Adeq bau hindari sifat riaq. Lamun wajib kan ndeq tulak riaq. Sengaq wajib. Laguq lamun sunnah kadang-kadang sembahyang sunnah araq batur ndeq sembahyang sunnah. Ah, die jaq, aku lebih hebat daripada dia, ngene. Die jaq, ape die jaq, aku ni aliman. Baruq sembahyang sunnah empat rakaat, maraq irap wali sini rabdin. Ahli hadis lain, salatul jamaah tafdulu salatal fadzi bi 27 darajah. Sembahyang berjamaah nike lebih afdal langan sembahyang mesaq 27 derajat. Araq saq kene 25 derajat, araq saq kene 27 derajat. Intin pokok lebih bagus, lebih solah sembahyang berjamaah. Yang ketuan pelungguh. Mele te saq lebih solah atau biase-biase? Lebih solah atau biasa-biasa? Sempurna atau ndeq sempurna? Ha? Lamun temilih sempurna solat sembahyang tiang pelungguh, adeq saq sembahyang secara berjamaah. Contoh leq bale, ibu-ibu, nggih, ndeq londah jok masjid. Bapaq doang lalo jok masjid, bareh kanggon, tulak lengan masjid, amaq. Ha, mun basen pelungguh amaq atau kakanda atau sayang, nijaq empoh semamen, belang muni. Bareh congang ya semamen congang unin. Rambok semamen rambok. Aduh. Ah, jadi sekali-kali empoh naran sayang. Nggih, mauq pahale nike. Sing kene ndeq mauq pahale kene sayang doang, sing kene ndeq mauq pahale, mauq. Sengaq ie entan Rasulullah sallallahu alaihi, mana-mana kene adinda. Nggih. Nijaq macem unin. Saq mame kene senine, cerubah te laiq unin. Saq nine kene semame, macem congang, rambok, lenjang, ape ni kene semame. Ya. Lamun leq julun bije jarin pelungguh, empoh aran amaqn. Contoh, Amaq Rizal. Nah, nggih. Kanggon kene amaq endah. Nggih, yaq tajah kanak nike kene. Yaq tajah, kita mendidik kanak. Laguq lamun kance due jaq, empoh no aran saq romantis. Nggih. Kire-kire sanggup dah. Ah, ajak. Lamun ndeq naraq semamen, ndaq empoh semamen dengan. Jaq maren empoh semamen dengan kene sayang. Sengaq banyak pelakor. Yen. Napi aran pelakor? No, saq empoh sayang semamen dengan. Semamen diq jaq, bidang munin. Tiang? Oh, semamen dengan. Ah, semeton, oh, ni taneh, nggih. Semeton. Semeton, oh, ni. Ayo, jamaah sekalian. Nah, aneh, tu lain payu jaq. Ah, pelungguh. Lamun uleq, ni saq untuk jamaah bini nike. Uleq amaq nike selakian pelungguh langan masjid. Kanggo de endeng malik, Kak, atau Kanda, atau napi-napi, aneh, terserah pelungguh ni. Ya. Kancaq tiang solat berjamaah kanggon. Kanggon ulang sembahyang nike kanggon. Laun aran sembahyang i'adah. Ya, mungkin ndeq taoq niat, apa niat? Niat i'adah. I'adah nike kenen ngulang. Jadi, sengaje engku sembahyang fardu zohor ulang atau i'adah karena Allah Taala. Menu. Kanggon silaq. Jadi dua kali sembahyang zohor kanggon. Ya. Dengan sebab kancaq sebinian. Menu juaq leq zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laeq. Zaman Rasulullah sallam, araq sahabat saq tokol, araq dengan baruq dateng telat sembahyang berjamaah, sin kancaq ulang malik sahabat nike sembahyang maraq nike. Aran i'adah. Napi aran? I'adah. Ulang, sembahyang ulang. Nah, jadi anden repot laloq ibu aran, ba ibu-ibu nike endah ndeq tebau paksaq laloq ni ibu-ibu nike, bapak nike. Tiang? Masjid, baun bagus. Saling tenaq, saling himbau berjamaah, saling renden berjamaah jok masjid. Ye entan tiang pelungguh saling renden lemaq jok surge kance due. Nah, nggih, al mar'u ma'a man ahabba. Dengan nike lemaq Ya, leq surga, leq akhirat kance sai saq sin kangen. Endah berembe entan kangen. Lamun pelungguh kangen nie isiq rajin berjamaah kance due, rajin ngaji kance due jok, napi aran nike, jok masjid, insyaallah ie entan endah saling renden jok surga. Insyaallah, insyaallah. Bagus nike. Ya. Ya, untuk ibu-ibu saq bedoe selakian, ya silahkan, bagus. Renden, laguq dendeq no besentuhan batal wudu. Ya, renden maksud nike kadu lapis, renden kanggon silaq. Ie aran romantis aran. Mauq pahale endah nike. Mauq pahale. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Leq hadis yang lain, "Afdalus salawati indallah." Sebaik-baik, sesolah-solah sembahyang saq paling utame leq sisi Allah Taala adalah salatus subhi yaumul jumu'ah, yaitu sembahyang subuh leq jelo Jumat, fi jama'atin, dalam keadaan berjamaah. Sejati nike selapuq sembahyang nike solah. Laguq leq hadis nike, yaq baraq tiang pelungguh ndaq bae tinggalang sintung-sintung saq nike. Sembahyang subuh leq jelo Jumat. Kance perbanyak doa di situ. Sengaq leq waktu nike adalah tempat diijabahnya doa oleh Allah Subhanahu wa taala. Mun bau, ye tao apa, pelueq selawat, pelueq zikir leq nike. Nggih, anden tiang pelungguh dalem seminggu nike ndeq bau siq amalang apa, selawat 1000 setelah sembahyang, mane-mane sekali sejelo 1000 selawat, nggih. Kire-kire sanggup, jamaah? Aneh. 1000. Sanggup dah amalang 1000 selawat bilang jelo? Lamun setelah sembahyang sanggup? Insyaallah. Jadi lamun tiang itung, lamun tiang itung saq 1000 nike ya sekitar 15 menit bih. Seberaq laguq menu saq kontek-kontek selawat. Dendeq selawat kadu salatun nadatain. Ya, lamun selawat kadu salatun nadatain, burung dah mongkaq. Nggih, baun sambil mongkaq. Saq kontek-kontek, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Bejat-bejat baun, "Sallallahu ala Muhammad." Baun sambil mongkaq, sambil lampaq, sambil tindoq, sambil pelai, sambil bemontor kanggo lamun selawat. Lamun amalan, amal tiang pelungguh selainan siq selawat, bainal qabul wa raddiha, antara diterima atau ditolak. Laguq searan selawat nike, ya, selame tiang pelungguh ndeq gawiq leq taoq-taoq saq haram maraq leq dalem WC. Rajin laloq selawat leq dalem WC, taoq selawat. Alhamdulillah. Selawat. Selawat. Nike ya ning kanggo haram. Ya, ndeq temenghormati. Selame te ndeq gawiq leq taoq-taoq saq haram, maka setiap ucapan salawat yang kita ucapkan itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, baik dalam keadaan wudu atau tidak. Baik dalam keadaan kanggo tenyanyi-nyanyi, kanggo tekadu selawat. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Kanggo mauq pahale. Sambil de penyusuq bije nike, nggih, sambil de mongkaq, sambil de rengah, beselawat. Dan nike pasti, pasti teterima siq Allah Taala. Lamun selawat. Angkaq baun te sambil tenambah 1000, 2000, 3000, sallallahu ala Muhammad. Kance dengan saq amalang selawat yaq tepemuraq urusan, napi-napi urusan. Pelungguh napi hajat? Napi hajat pelungguh? Amalang selawat. Selapuq hajat pelungguh, amalang selawat. Niatang, "Ya Allah, Meleng ke haji. Ya, Al-Fatihah, amalang selawat terus, araq 1000. Lamun haji jadi ndeq 1000 lalo, araq 10.000. Yo, belian jaq hajat, kuatan, nggih. Kuatan tat wer, wer tasbih nike. Nggih, ni jaq araq doang hajat laguq abot amal, ngamal-ngamalang doa. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, minimal-minimal lamun ndeq bau 1000 ke sembahyang, 1000 sekali sejelo. Ya, saq kontek-kontek, sallallahu ala Muhammad, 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 sambil lampaq, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Pelungguh lamun sengkerang taoq gedeng, lamun lampaq naik sampai nike, oh, 3000 insyaallah nike. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Insyaallah, selapuq murah urusan. Mudah urusan. Penyakit napi bedoen amalang selawat. Selawatang. Ya ampun dengan laeq selawatang, masih dengan laeq. Napi-napi dengan laeq selawatang. Kembeq tep kena selawatan, sehingga segala hajat nike mampu dikabulkan oleh selawat, mampu diselesaikan oleh selawat. Isi hebat selawat. Kembeq, sehingga jangankan makhluk, lamun sembahyang, lamun sembahyang, teperintah siq Allah laguq Allah ndeq gawe. Puase teperintah siq Allah laguq Allah ndeq. Zakat teperintah siq Allah, Allah ndeq gawe. Haji benu juga laguq sintung-sintung siq selawat, Allah perintahkan, Allah juga kerjakan. Ya, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan semua malaikat-malaikatnya bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye siq agung salawat. Mun bau sekali sejelo, aneh lamun ndeq bau setiap solat. Salawat, sallallahu ala Muhammad. Atau sambil dia nyanyi-nyanyi bau. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad dah jualan ni. Ya, sambil nyanyi-nyanyi bau doang. Baca Quran dan haram hukum sambil nyanyi. Nggih? Baca Quran haram hukum sambil nyanyi. Haram, maut dosa. Laguq selawat kanggo sambil nyanyi. Ya, nyanyi laguq nyanyi saq bagus-bagus. Ni ndeq nyanyi kadu keong racun. Ya, nyanyi saq bagus, bagus. Saq solah-solah. Siq nyanyi. Lagu-lagu salawat, napi unin? Apa napi unin lagu-lagu salawat niki? Nggih. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Oh, sambil tiaq dengah bije jari pelungguh. Nggih, adeng-adeng tan salat, insyaallah selapuq hajat tiang pelungguh dimudahkan oleh Allah Subhanahu. Nah, lamun ndeq bau amalan sekali sejelo, aneh sekali seminggu. Nggih. Laguq lamun sekali seminggu, usahakan romboq dendeq 1000 lalo. 10.000. Ya, piran leq jelo Jumat. Piran nike setelah subuh. Dendeq girang nike tiang napi aran nike nggih. Berbagi. Araq dokter mengatakan jangan tidur subuh, setelah subuh. Sengaq dengan saq tindoq subuh nike sumber penyakit. Dengan lamun girang, napi aran nike mesare subuh, ya, girang napi, jelam taek darah, napi aran, darah tinggi. Darah tinggi. Terus pokok penyakit-penyakit saq berat nike. Penyakit-penyakit saq berat nike dimunculkan gara-gara girang tindoq setelah subuh. Lamun de mele mesare, antih juluq sampen tiwoq sempurne jelo, ya, sampai-sampai ya jam-jam 8 lah, jam 9. Lamun saq ngantok laloq, malam mungkin begadang, mongkaq dan sebagainya, silaq jam 8 silahkan istirahat. Laguq ndaq istirahat nike menurut kedokteran. Leq dalam kitab endah tesebutang, jari lamun dengan tindoq subuh kurang rezekin. Nggih. Kurang rezekin. Kemben? Sengaq rezeki nike tetentuang leq subuh. Rezeki nike sudah sampun tecatet untuk tiang pelungguh. Laguq leq subuh nu taoqn teturunang. Ah, ni. Jelo ni semeni rezekin. Semeni rezekin. Semeni rezekin. Semeni rezekin. Ya, ampoq tesunahang solat sembahyang duha leq nike. Ya, leq kelemaq-lemaq nike. Yaitu, ya, di pagi hari lah. Sengaq nike ye taoqn teromboq-romboq rezekin tiang pelungguh. Endah basen ulama, dendeq mesare setelah asar. Lamun setelah asar mesare, pertama pendek umur. Nggih. Pendek umur, kontik umur. Saq kedue, jelap tekene siq penyakit. Ya, jelap tepineng, sekediq-kediq pineng. Nggih. Saq ketelu, jelap telupaq. Nah. Saq girang mesare setelah asar, jelap telupaq. Saq keempat, basen ulama, dengan saq girang tindoq mesare asar nike jelap stres. Telang sandel, ya Allah, lelah mikir, ya Allah. Baru telang kepeng 100 ribu, ya Allah. Aduh, ndaraq gune kirup ni jaq, ya Allah, wah ni. Maraq iram selesai dunie niki, iram. Baru telang kepeng 100 ribu. Jelap stres. Nggih. Endah basen ulama, jelap jogang. Nggih, dengan saq girang tindoq napi aran nike? Engkah asar atau sore nike ngelemok basen tite. Mungkin pelungguh saq sampun irap dengan, lamun dengan mesare langan asar ngase-ngasen ise pasti linglung. Ya pendeq nike? Side tao aran linglung nike? Napi bahasa Lombok linglung ni unasang nike? Napi linglung nike? Ngelembok kan bahasa itu. Ya. Istilah bingung. Ha, bingung lah bahasa itu mungkin ya. Bingung, jam pire, wah ni jam pire. Lelah temikir. Lelah temikir terus, saq ndeq-ndeq siq pikiran. Lamun te mesare, ya, engkah asar sampai, apalagi sampai serep jelo. Saq bagus te mesare nike care Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq seberaq laguq kualitas nike bagus. Araq dengan mesare nike 8 jam, 9 jam. Laguq maraq irap ndeq doang istirahat, irap masin doang lelah irap. Berarti kualitas tidurnya rendah. Nggih. Weh, mesare nike 9 jam, 10 jam mesare. Tindoq. Laguq ngase-ngase masih lelah irap. Masih panggel irap. Masih mele istirahat malik. Berarti kualitas tidurnya rendah. Ya, kurang nyenyak. Araq tidur ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq seberaq laguq kualitasnya sangat efektif. Mbe nike, yaitu tidur kailulah aran. Nggih, napi aran nike? Kailulah. Ya, tidur kailulah nike dengan pelungguh mesare sekitar setengah jam sebelum zohor. Mun mangkin zohor jam 12.30, berarti ya jam 11 lebih 30 menit. Ya, silaq de mesare nike. Nike adalah waktu yang efektif untuk tidur. Andin pelungguh mesare sejam, Maka tebandingang siq masyariq ke malem nike 3 jam sampai 4 jam. Ya, ya siq kualitas nike, kualitas tidurnya. Lamun sampun leq waktu nike mesare sejam, maraq dengan mesare 3 jam, 4 jam leq malem. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiang ulang nggih, rahasia tidur sehat nike. Napi aran nike tidur ala Rasulullah, jamaah? Kailulah. Napi aran nike? Kailulah. Silaq de amalang. Laguq bangket, taoq dusah berembe de tindoq leq bangket. Begawean leq bangket. Nah, mane-mane 15 menit silaq amalang. 15 menit mesare, pelungguh mesare, niat ikut Rasulullah dapet pahala. No, hebat, mesare mauq pahala. Tiang? Berembe lamun harian, harian, aran be harian nggih. Aneh lamun harian jaq. Ulih lemaq no saq, papa saq kosong-kosong waktu. Nggih. Mun harian jaq bareh siliq sepin, sepin gawe. Ya, kita tahu sikon, nggih. Sikon. Napi aran sikon? Ya, kondisinya tahu. Situasi dan kondisinya paham. Lamun begawean kance batur, ya, ndeq tindoq. Nggih. Laguq lamun araq waktu luang, amalkan 15 menit doang. Ane 10 menit doang ane. Lamun ndeq bau 10 menit, begelaq araq-araq semenit. Ikut, niat ikut Rasulullah, niat milu ala Rasulullah, mauq pahala. Semenit doang ane. Ndeq sampai mesare, istilah begelaq doang, niat. Ya, milu istilahnya turut entan Rasulullah, mauq te pahala. No. Si modok mauq pahala, tindoq-tindoq mauq pahala, mun araq ilmu laguq, lamun araq ilmu. Yang kaq siq penting naran ilmu. Nah, jam 4 lah nike jamaah, nggih. Jadi, mudah-mudahan araq manfaat jamaah, nggih. Jadi nike lah, nike masih banyak hadis-hadisnya tentang solat berjamaah. Laguq insyaallah pade doang maknanya, maksudnya maraq baruq nike, afdolang, tetekenang, teanjurang tiang pelungguh sembahyang berjamaah. Ndaq bae sembahyang mesaq lamun bau, nggih. Lamun bau ndaq sembahyang mesaq. Unin waye lamun sembahyang berjamaah, timaq te ndeq khusyuk doang, nike kita mendapatkan solat yang sempurna. Laguq mun bau te khusyuk no. Laguq unin waye ndeq tao khusyuk. Papah-papahan takbir Allah inget jagung. Laguq lamun sembahyang berjamaah jaq, insyaallah tebeng te kesempurnaan solat siq Allah Subhanahu wa Taala. Laguq lamun sembahyang mesaq nike lah kekurangannya. Kekurangan kita lamun sembahyang mesaq, lamun te ndeq khusyuk, maka Allah tidak terima solat kita. Maka lamun sembahyang mesaq, ya, araqan sembahyang berjamaah araqan nggih? Berembe ibu-ibu sembahyang berjamaah? Insyaallah. Insyaallah, mudah-mudahan. Mungkin itu saja yang tiang dapat sampaikan. Kance terakhir. Maraq girang tiang sampeang endah leq napi aran nike, leq pengajian-pengajian saq lain nike, nike pesen tiang bahwa maraq baruq nike nggih, pesen tiang entan telawan saq aran corona nike perbanyak solawat. Araq sopoq ulama ngimpi bedait kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teceritaang siq ulama langan Yaman. Ulama nike saq ngimpi nike beketuan jok Rasulullah, nunasang, "Ya Rasulullah, berembe entan hadapi saq aran corona nike?" Napi jawaban Rasulullah sallam? Kita diperintahkan untuk perbanyak salawat. Perbanyak salawat, manik. Ya, sehingga pertama, berembe entan hadapi corona nike jamaah, ya, musibah yang ada nike perbanyak salawat, nggih. Saq kedue, musibah sekarang bertubi-tubi. Di mana-mana musibah. Mangkin nike musibah. Ya. Maka kita perbanyak doa. Nggih, mun bau hizib, pelungguh baca hizib, mana-mana bilang malam baca Yasin, kance hizib doa-doa doang. Istadi ndeq ulah baca nike. Cukup nike. Bilang malam. Mun bau baca. Nggih. Terus saq ketelu, jauqang diq langan maksiat, langan pegawean-pegawean saq ndeq-ndeq. Nggih. Jagaq kelorang tiang pelungguh, jagaq makanan tiang pelungguh. Ya, lebih-lebih girang tiang singgung masalah riba. Nggih. Jangan sampai kita memakan apa, uang riba, harta riba. Ndaq. Mbe kene riba? Penganak kepeng. Jadi ancaman Allah Subhanahu wa Ta'ala jok tiang pelungguh. Manik Rasulullah sallam, dengan saq melakukan riba, orang yang melakukan riba, baik peminjam maupun yang dipinjam, dosanya seperti orang menzinahi ibunya 40 kali. Dosa. Ya Allah, berembe aran. Ndeq teterimaq doen dengan saq kelorang riba. Ndeq teterimaq sembahyang 40 jelo dengan saq kelorang riba. Hati-hati. Nggih, mbe aran riba? Penganak kepeng. Meh, singgaq kepeng 30, lemaq kebayah 35. Riba. Atau araq singgaq kepeng, singgaq kepeng meh 1 juta. Ayaq kebeng singgaq kepeng 1 juta laguq menu. Lemaq bayah 1 juta 100, sanggup apa ndeq? Ha? Orang yang meminjam dan orang yang dipinjam mendapatkan laknat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanca, ya, dua-duaan mauq dosa. Hati-hati jamaah nggih. Jauhi, ya. Terutama, ya, bank ndeq selapuq bank nike riba. Ada bank yang benar-benar melaksanakan praktek riba secara nyata. Maraq bank tokek nike. Bank tokek aran? Rentenir aran. Singgaq te 100 ribu harus tebayah karo belah malah satak. Nike sangat riba sekali. Adapun bank yang ada sekarang ini ada perbedaan pendapat-pendapat ulama. Ya, maraq bank BRI, bank BCA, banyak perbedaan pendapat ulama. Tapi ulama kontemporer yang paling masyhur nike berpendapat bahwa andaikan araq lebih, contoh nike, nyinggaq te 30 atau 2 juta wah neh leq bank nike, laguq siq tulakang 2 juta 100. Nggih, saq pelungguh sebut bunga, laguq sebenar nike aran uang operasional. Ye kadun sewa gedung, kadun bayah satpam, kadun bayah dengan saq leq araq leq julun. Leq julun araq kena tulisan teler unin. Teler apa teler unin? Ah, teler. Ya. Ye kadun bayah. Kalau untuk operasional itu ndak apa-apa. Yang penting ndeq dua kali lipat separuh. Ya. Ya, mungkin untuk napi aran nike operasionalnya tidak apa-apa dan tidak dianggap riba. Jadi lamun ndeq bayah operasional, isian sewa gedung, isian sewa tanaq, isian sewa satpam dan sebagainya, tutup bank nike. Ndaraq taoq pelungguh nyinggaq. Nah, ada kemaslahatan di situ. Nah, laguq saq nike jaq dateng tok, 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 ngene. Bilang jelo. Ya, nyinggaq 100, laguq sejelon 10 ribu. Nyinggaq 100, sejelon 10 ribu selama 15 jelo, berarti pire tulak? Karo belah. Ya, jarin tulak karo belah riba. Nggih, hati-hati. Lamun pelungguh sampun gawe, jelap entan selesaiang, endeng ampun jok Allah Taala. Ya, jelap entan selesaiang endeng ampun, ya Allah, ndeq keman taoq. Ndeq naraq hukum bagi orang yang tidak tahu. Laguq mangkin pelungguh sampun tahu. Mangkin pelungguh sampun faham, maka jauhinya. Basen Rasul, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamun penoq dengan gawe riba, penoq dengan jogang. Aneh. Leq to, leq kote-kote nu. Kote-kote mbe-mbe, oh. Pasti di sana banyak orang gila karena di sana banyak praktek riba. Nggih. Leq tiang pelungguh mungkin ada due telu dengan jogang. Tiang laeq ndot leq Jawe, leq ni bilang gang to naraq dengan jogang. Allah. Ya. Karena nike praktek riba nike lah manik Rasulullah sallam. Hindari, kire-kire ibu-ibu sanggup ape ndeq? Ndaraq siq beli bawang, sanggup hindari riba? Aneh, setenge bejawab. Sanggup atau ndeq? Aneh, ndeq ni. Sanggup hindari riba? Sanggup hindari riba? Ndaraq siq beli bawang, sanggup hindarin? Ndeq do bawang. Nggih. Nggih. Ndaraq siq beli beras, sanggup hindarin? Sanggup hindarin? Sanggup. Insyaallah. Mudah-mudahan nggih ikhtiar, teendeng tulung jok Allah Taala. Allah Taala ndeq beng pelungguh rezeki saq haram, ndaq. Jelas manik Allah Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu," eh dengan saq beriman, "kulu min thayyibati ma razaqnakum," kelorang saq solah-solah, saq halal-halal langan rizki yang sudah saya berikan kepada kalian. Araq rizki riba saq tebeng te? Araq rizki riba? Ndak ada. Laguq lamun ite kelorang barang haram, ite sendiri itu yang mengusahakannya, ndak pernah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Pokok beras kance beras. Ya, napi aran kepeng kance kepeng. Terus, napi aran nike endah? Ambon kance Ambon. Jagung kance jagung. Pokok araq lebih riba. Laguq melet besedekah. Ya. Ah, jari lamun bayah jaq 470, lamun utang jaq 300. Nike ndeq naran riba maraq nike jaq. Ya. Ndeq naran riba. Berarti araq due ketentuan. Lamun bayah nane yaq kebeng harge semeni, lamun bayah lemaq yaq kebeng harge semenu. Beda harga, ndeq romboq kepeng. Iya, kire. Kire paham nike nggih? Ndeq maraq nike jaq. Jadi ada dua ketentuan. Paden maraq dengan kredit. Ngeridit, anden bayah langsung semeni, anden kredit semeni jarin. Ada dua harga di situ. Ndeq naraq kepeng teromboq, laguq memang araq due harge. Kalau dua harga, harga nike haknya orang yang memiliki barang. Pire-pire kemeleq, yaq hargeang 1 jute, 2 jute, saq harge 1.000 kanggo. Nggih. Ya, kanggo yang penting yang namanya jual beli sama-sama ridho. Nggih, sama-sama ridho, ndeq kanggo saling merugikan, sama-sama ridho. Araq dengan jual beras sekilo 1 jute. Kanggo ape ndeq nike? Kanggon. Kanggon, terserah. Yang penting ridho pembelinya, terserah. Laguq kire-kire araq ke dengan yaq beli? Ya, kang boleh saja. Yang menentukan harga, yang memiliki harga, terserah dia mau jual berapa. Ya, terus jual belinya kalau sama-sama ridho, jatuh akadnya, sah jual belinya. Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba. Allah halalang tiang pelungguh jual beli, tapi mengharamkan riba. Mungkin itu saja pesan tiang kance pelungguh, pesen bije jari tiang pelungguh, keluarge tiang pelungguh, tetangge tiang pelungguh saq ndeqman ketaon. Silaq, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Adeq saq araq doang saq dengan nenaq jok kebagusan. Mbe dengan nenaq saq kebagusan, adeq saq baraq mbe saq solah, baraq mbe saq lengeq, adeq saq araq doang. Lamun bau tiang pelungguh saq sampun ngaji, nike adeq saq bau baraq batur-batur saq ndeqman faham. Wallahu a'lam bissawab, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunas doa nggih. Doang sahibul majlis. Sahibul majlis, saq ipin majlis nike. Saq ipin majlis nike ndeqn tiang. Saq ipin majlis nike ndeqn sai-sai. Saq ipin majlis nike adalah almarhum almaghfurlah Bapak Tuan Guru Abah. Saq ipin majlis. Jari tiang cuman pengganti saja. Dia Abah tetap yang punya masjid nike, dan kita doakan kepada beliau, ya, mudah-mudahan, ya, apa yang telah ia lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, agar kuburnya menjadi raudhatun min riyadil jinan. Kance selapuq keluarga tiang pelungguh saq sampun bebilinang, adeq saq teterima amal ibadahnya oleh Allah Subhanahu wa taala, diampuni segala dosa-dosanya, dihapus segala kesalahan-kesalahannya, dijadikan menjadi orang-orang yang mulia, ditempatkannya di tempat yang mulia bersama para nabi dan rasul. Bisirri asraril Fatihah. Baca Qul huwallah telu kali nggih. Qul huwallah telu kali, Qul a'udzu birabbil falaq telu kali, Qul a'udzu birabbin nas telu kali. Teniatang jok Abah nike ampun langsung doa pusaka. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب فقهنا وفقه لنا قرابة لنا في ديننا مع أهل القتل أنثى وذكر. رب وفقنا وارزق كل أهل دائما وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا سوء وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن انشر اللواء نهضة الوطن واحفظنها دائما من الفتن واهدي رجالها على السنن وانشرهم في العشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن انشر اللواء نهضة الوطن واحفظنها رجالها على السنن وانشرهم في العشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن قال واحفظنها دائما من الفتن واهدي رجالها على السنن وانشرهم في العشايا والبكر. وصلاة الله تغشى المصطفى نبي الحق العنا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الكرام الشرفاء. أمرتك فسبحت فيها الحصى من شأن على معاشي والمعالي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمرتك فسبحت فيها الحصى. أمرتك فسبحت بها الحصى. يا جميل الصنع يا كلنا، علم الأمر لنا. استغثنا ويا ماضي إذا ما حكم، فرج الأمر علينا سرعة، إن الأمر علينا عجولا. فرج الأمر علينا سرعة، إن الأمر علينا عجولا. فرج الأمر علينا سرعة، عزوما. واستجب منا دعانا كرما، يا كريم أنت الكرما. وصلاة الله تغشى المصطفى نبينا خير، وعلى آله وصحبه العلماء القوام القدماء. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله وسلم عليك يا شفيع المذنبين. اللهم شفع فينا، اللهم شفع فينا، اللهم شفع فينا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا مباركا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك خير ما في هذه اليوم وفيما بعدها، ونعوذ بك من شر ما في هذه اليوم وفيما بعدها. اللهم إنا نسألك خير ما سألك عبادك ورسولك رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين أجمعين، ووفقهم لما تحب وترضى من نفع العباد والبلاد يا كريم. اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والزلازل والتسونامي والكورونا والمحن وسوء الفتنة والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اصرف عنا وعنهم السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عليهم الضالين. Niatang jok tiang pelungguh, mudah-mudahan selapuq hajat adeq saq tekabulang siq Allah Taala, nggih. Al-Fatihah. Apa tu?